Цӕгат Ирыстоны районты райдайдзысты кусын диспансеризаци ӕмӕ вакцинацийы мобилон къордтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды, амыдта йӕ Сергей Меняйло. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан куыд радзырдта, афтӕмӕй тагъд медицинон ӕххуысы кусджытӕн ратдзысты сӕрмагонд уӕлӕдарӕс 1000 комплектӕй фылдӕр. Ӕрныхас кодтой эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Регионы разамонӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй низы ныхмӕ мадзӕлттӕ хъӕуы ӕххӕст кӕнын, цалынмӕ уавӕр нӕ фӕхуыздӕр уа, уӕдмӕ. Ахсджиаг фарстаты хсӕн медицинон туаггуыр дӕр. Республикӕйы рынчындӕттӕм ӕй ӕнӕкъуылымпытӕй ласынц. Ӕмбырды ма уӕлдай ӕргом аздӕхтой Сергей Меняйло ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины фембӕлды хатдзӕгтӕм. Ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой фараст фӕдзӕхсты. Сергей Меняйло бабар кодта фарстатыл бакусын бӕстондӕрӕй. Поручения президента Российской Федерации после встречи вышли. Это пока 9 поручений, но готовится еще три. Основная задача, вторая, это сделать все, чтобы эти поручения превратились в конкретные мероприятия с конкретными ответственными должностными лицами со стороны органов, федеральных органов исполнительной власти и наших, всех уровней причем, и заложить под них соответствующее финансирование. Это тоже сложная очень задача, но выполнимая.